ihi ad nebdut kan akka. Nekk aql-aɣ ass-agi deg wuṭṭun wis, ur ẓriɣ ara, yeɛqer leḥsab, n furar n useggas-agi-nni. Tikkelt-agi-nni newwi-d d inebgi isekkilen Muḥend Belmaḍi. Muḥend Belmaḍi d yiwen ixedmen, yesɛan tirmit neɣ une expérience deg usuqel, neɣ la traduction ɣer teqbaylit. Donc, gar wayen i d-isuqel, yella Ṭaher Uṭṭar, Remmana. Isuqel-d daɣen-nni Muḥemmed Dib, yiwet tmezgunt, une pièce de théâtre, Muḥemmed Dib, Mille hurrahs pour une gueuse. Isemma-yas Afus tiɣratin imtcellaqin. Am wakken i d-yessufeɣ daɣen-nni, taggara-agi-nni, iɛawen, neɣ yefka-d afus i yiwen n umeddakel-is i d-yessufɣen Imɣan n tensawt deg tmurt n Leqbayel, Saɛid Zidat. Donc, ass-agi-nni, newwi-d, ma tecfam tikkelt-nni iɛeddan, newwi-d yiwen d-yessuqlen akkenni, yiwen deg Marikan d-yessuqlen tasekla, Arezqi Budif, tanemmirt, i d-yessuqlen Steinbeck ar teqbaylit. Tikkelt-agi-nni, newwi-d ad nkemmel i tirmi-nni neɣ l'expérience-nni s wayen yexdem Muḥend Belmaḍi s tsekla n tmurt n Lezzayer. Donc, l'expérience-agi-ines neɣ tirmi-agi tella une pièce de théâtre, mais asuqel balak umezgun, d ccɣel nniḍen, d ccɣel yeḥwaǧen tamusni weḥd-s, akked Ṭaher Uṭṭar, seg taɛrabt daɣen. Axaṭer aṭas i d-yessuqlen seg trumit ar teqbaylit, mais ahat mačči aṭas ar Leqbayel, i waṭas n ssebbat i d-yessuqlen deg taɛrabt, deg wayen yuran s taɛrabt ar teqbaylit. Muḥend Belmaḍi ass-agi ad d-yemmeslay ɣef tirmi-agi, ɣef l'expérience-agi-nni, syin akken ad fken, ad d-yili un échange, neɣ ad d-yili uskasi gar-awen akked yid-s. Awal i Muḥend Belmaḍi. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Azul, ansuf yes-wen. Tarmit-agi-inu mačči d taɣezzfant. Meḥsub, twalam, sin yedlisen kan i yellan. Akked lemɛawna i ɛawneɣ ameddakel-agi-inu, Saɛid, axaṭer d aḥbib. Tin d annect-agi yewwin ar ccɣel-agi yid-s. I tazwara, ahat ilaq, uqbel ad awḍeɣ ar tsuqilt-agi, amek i tt-xedmeɣ, ayen i tt-xedmeɣ, ilaq ad d-iniɣ d acu umecwar amek i d-yessawḍen ar dagi. Axaṭer i tazwara, meḥsub taqbaylit, zemreɣ ad d-iniɣ aɣerbaz amezwaru inu, di twacult i yella. Twacult i yella. Sɛiɣ weltma-s n jeddi, tettusemma ɛemti-s n baba. Nettat i d aselmad-iw amezwaru. Meḥsub, amek ad qqareɣ tura, d ayen umi d-rriɣ s lexbar, mačči aṭas ayagi, mi d asmi bdiɣ ad ttxemmimeɣ ɣef temsalt-agi akk n teqbaylit, ufiɣ belli, xaṭer nettɣili tikwal, meḥsub d lakul i deg nebda leqraya. D aɣerbaz n Lezzayer, deg nebda leqraya, netta tikwal aɣerbaz n Lezzayer d aseḥbes i yesseḥbas tikli-nneɣ di tmussni, tikli-nneɣ di ddunit. Yesseḥbas-itt alma nuɣal ad nɛawed tikli s wadda. Wagi d amedya, ttaken-t-id wiyaḍ, ad s-d-ɛawdeɣ, xaṭer ayen i d-nehder fell-as drus. Ad nekcem ar lakul, ad nuɣal ccix ad ɣ-d-yessenɛet taɣawsa, akkenni d acu-tt tagi. Di lemtel, akkenni tačinat, s waddad tačinat, d aɣrum. Netta ḥal leḥwayeǧ-agi akk nessen-iten uqbel, nessen-iten 6 snin uqbel. Tamussni-nneɣ tbeddu si temẓi. Wagi mačči d nekk i t-id-yennan, d imusnawen akk, d imusnawen uselmed. Ihi, nekkini sɛiɣ zzher. Sɛiɣ zzher, ufiɣ-d ɛemti-agi d tamɣart, ɛemti-agi, ɛemti, meḥsub d tidet, d ɛemti-s n baba, meqqret, d weltma-s n jeddi. Tlul-d deg 1901. Tesma nettat tewwi-d ccfawat n uqbel 1900. Baɣir ayen i tɛac nettat, ɣur-neɣ i tella, xaṭer tameṭṭut-agi tezweǧ, rebɛa iberdan i tezweǧ, ur tesɛi ara dderya. Tettuɣal-d axaṭer ur tesɛi ara dderya. Teggra-d s imawlan-is. Dɣa tezga-d deg lḥara, nettat i d-yelhan yid-i, ama d ayen yeɛnan tawacult, ama yeɛnan tamussni n ddunit. Aselmed-ines yella s tmacahut, s lemtul, s yinzan, s isefra. Imaren ur d-wwiɣ ara s lexbar, imaren yella d urar, d ayagi d asedhu, ur d-wwiɣ ara s lexbar, ulamma ayen akken i tesseḥfaḍ, cfiɣ-d akken ma d-ffɣeɣ, xaṭer llan yerfiqen-iw ukud tturareɣ di taddart. Ma d-ffɣeɣ ɣer berra, tikwal nekkini daɣen timucuha-nni ttɛawadeɣ-tent-id. Tikwal ssedhuyeɣ imeddukal-iw yes-sent. Ayen akken i tesselmad, qqareɣ-t-id. Tagi, wagi d taseddart tamezwarut. Taseddart tis snat, mi wwḍeɣ s aɣerbaz alemmas. Aɣerbaz alemmas, dinna nesɛa, nekkini lliɣ interne. Lliɣ di l'internat. Imeddukal ukud qqareɣ, newwi-d s lexbar s taluft n tmaziɣt, yewweḍ-aneɣ-d, tettaweḍ-aneɣ-d lxedma, l'Académie berbère, s les maîtres d'internat, l'externat i nesɛa. Cfiɣ, sseḥfaḍen-aɣ tifinaɣ, abeɛda yiwen, abeɛda yiwen. Sseḥfaḍen-aɣ tifinaɣ. Nekkni daɣen nejmeɛ-d awalen ijdiden. Cfiɣ akka nxeddem imawalen imecṭaḥ. Imawalen imecṭaḥ i nebda nḥeffeḍ. Imaren i d-yebda Daɣen lwelha-nneɣ tella yejbed-itt Imaziɣen Imula, imar-nni Imaziɣen Imula i d lewhi-nneɣ. Yella Yidir, akked icennayen nniḍen, cfiɣ llant tmeɣriwin deg uɣerbaz, yella umezgun, yella ccna. Gar ma d-iniɣ ccna, d ccna s lxetyar. Xaṭer wid, xaṭer mačči weḥd-neɣ kan, mačči d arrac-nni i d-yettheggin. Ttheggin, llan ccix ar tama-tneɣ, di nutni yella yiwen ccix d amedyaz. D amedyaz, yeggar-d iman-is. Ad d-rreɣ isem-is, axaṭer aṭas i ɣ-d-yefka, isem-is Ɛebdi Ɛebdelqader, lǧiha n Ḥmed. Atan amek i nebda nḥeffeḍ. Nerra-d s lexbar s tutlayin tettwaḥqer. Nerra-d s lexbar, nebda nettfaq s tsertit. Tasertit am wakken nezmer, imar-nni, am wakken yezmer leɛmer-nneɣ imar-nni. Nesɛa gar 15 akked 16 n sna. Ssin akkinna, mbeɛd tusa-d tesnawit. Tasnawit, nekkini, tasnawit, tafsut n 80, di tesnawit i yuɣ lḥal. Di tesnawit, dinna nembawel, netbeɛ tasdawit, zemreɣ ad d-iniɣ ayen iḍerrun di tesdawit yewweḍ-aneɣ, xaṭer nesɛa, ttasen-d ar ɣur-neɣ inelmaden n tesdawit, bac akken ad aɣ-d-mlen amek ara nesqeɛd liḥala deg 1980. Nerna idles daxel tesnawit, yella d asefru, yella d ccna, tallit-nni tezher akk ddunit ɣef temsalt-agi-nni. Ssin akkinna nruḥ ɣer tesdawit, ɣer tesdawit n Tizi Uzzu, tasdawit n Tizi Uzzu, lḥal iɛedda 1980 dinna. Ṣafi mazal-itt tettazyag. Tasdawit n Tizi Uzzu mazal-itt tettazyag. Zemreɣ ad d-iniɣ inejmuɛen, ala anejmuɛ deffir wayeḍ, leqdicat, ala leqdic zdat wayeḍ. Nekk bu yecban, ufiɣ-d iman-iw di leqdicat yellan akk ttekkaɣ deg-sen. Ama d ayen yeɛnan la pédagogie, neɣ d ama yeɛnan tamɛict di la cité, neɣ ayen yeɛnan d idles, les activités de la maison de la culture, man deg uxxam n yidles n Tizi Uzzu, yella ciné club, yella aṭas n leḥwayeǧ akk. Rnu ar wanect-agi timsirin yellan di lakul. Tamsirt yefka Cakar, yefka tamsirt di tesdawit, nekkini ḥḍreɣ-as. Tamsirt tamezwarut n tmaziɣt. Ssin akkinna yexdem timsirin ula d Ḥmed Zayed akked tmeṭṭut-is. Tmeṭṭut-is, dɣa d tigad-nni umi ḥeḍreɣ. Neḥfeḍ tira, nelmed isekkilen, xaṭer netta d anelmad n Mulud At Mɛemmer. Neḥfeḍ tira, neḥfeḍ, netta yettma am akken yesɣar i Mulud At Mɛemmer i yewwi, d abrid-is i yewwi. Ula nekkni neḥfeḍ amezruy n tmedyazt taqbaylit, n tsekla taqbaylit, tasekla timawit yellan di lweqt, si leqrun iɛeddan almi d ass-nni. Almad-nni lemdeɣ, nekkini daɣen slemdeɣ akken di tesdawit. Yettma tira-nni, timeddiyin, nexdem timsirin i wid ur nessin ara. Cfiɣ di Wad Ɛisi, slemdeɣ i wid yebɣan ad ɣren, ad issinen amek ara arun. Weddaɣ-d Ḥmed Zayed, kkiɣ deg wawal, xaṭer yella daɣen Ɛmer Uleɛmara. Yella Ḥmed Zayed yesɣaray deg Iḥesnawen, d tmeṭṭut-is. Yella Ɛmer Uleɛmara di Lwad Ɛisi. Xaṭer nekkini di Lwad Ɛisi ay ɣriɣ. Ɛmer Uleɛmara, i cekkreɣ aṭas, axaṭer ula si lǧib-is yefka. Axaṭer cfiɣ iman-nni, amawal-agi atrar, cfiɣ yewwi-t-id, iferq-it. Iferq-it i wakken ad t-nessexdem ula d netta, aṭas i nelmed ɣur-s. Atan wamek i d-tebda lmasala. Ayen atni, leqraya-nni i neqqar, nerra-d s lexbar belli yella lexṣaṣ. Yella lexṣaṣ, yella lexṣaṣ di teqbaylit. Neẓra ulac, yella yiwen n wungal, mi ara d-yeffeɣ yiwen n wungal, winna Racid Ɛellic. Ungal amezwaru, yettuneḥsab d ungal amezwaru, ulamma tura nezmer ad nɛawed tamuɣli, xaṭer llan wid i d-yeqqaren tura belli ungal amezwaru d Belɛid At Ɛli. Xaṭer llan wid yennan Lwali n Wedrar yesɛa talɣa n wungal, nezmer ad nɛawed tamuɣli deg wayagi. Ɣriɣ ungal-nni, ulamma meḥsub yewɛer i leqraya. Yettsemma zemreɣ ad d-iniɣ d win i d ungal amezwaru ay ɣriɣ. Llan yerfiqen akkagini d-yettawin iḍrisen, ɛeddan gar ifassen-iw kra n wuṭṭunen n tsuraf d-yetteffɣen di Paris. Dinna i ufiɣ iḍrisen n Muḥya, ufiɣ iḍrisen, imeslayen i tessexdem tnaẓurt Dihya Tacawit, xedmen daxel-nni ddan, akkagi i mlaleɣ yid-sen. Akked tesɣunin n tefsut, d-yetteffɣen imar-nni, tesɣunin n tefsut, ama d yeɛni tasertit, neɣ ayen yeɛnan, llan yiḍrisen n teqbaylit i d-iteddun daxel. Ladɣa amawal n tusnakt, xaṭer nekkini ma yeɛni-yi, axaṭer d tusnakt ay ɣriɣ. Atan wamek yella umecwar. Rriɣ-d s lexbar belli ilaq tirga-inu, nniɣ-as, bɣiɣ ula nekk ad aruɣ. Bɣiɣ ad aruɣ, ad ttekkiɣ di tikli-agi d-yebdan. Umeɛna ur sɛiɣ ara, ur ssawḍeɣ ara amek ara, akken ara, meḥsub, ur ttekleɣ ara ɣef yiman-iw akken ad d-aruɣ ungal, neɣ ad d-aruɣ, ulamma ttaruɣ ciṭuḥ n tmedyazt. Uriɣ ciṭuḥ n tmedyazt asmi lliɣ di tesnawit. Ula d asmi lliɣ deg uɣerbaz alemmas, lliɣ ttaruɣ. Ttɛanadeɣ tuɣac, xedmeɣ tizlatin, xaṭer xedmeɣ akk ciṭuḥ uẓawan, xedmeɣ tizlatin, ssawḍeɣ azal n tesfift. Azal n tesfift. Di lweqt-nni, llan akk d imeddukal, netteffeɣ, nruḥ s asif, nettruḥu, imar-nni, aẓawan-agi, ur tqebblen ara, ur tezmireḍ ad txedmeḍ aẓawan di taddart. Nettawi tagiṭart s tuffra, nettemlil tirebbuyaɛ, nettemlil deg yiḍ, nettemlil anda nezmer, anda ɣ-tettunefk teswiɛt, nettɣenni, deg-s d aqeṣṣer, deg-s, mais nekkini, nekk imar-nni bdiɣ uriɣ iḍrisen, cniɣ-ten, xedmeɣ-asen aẓawan, cniɣ-ten imar-nni. Acu, umbeɛd rriɣ s lexbar belli nekkini mačči d amkan-iw. Mačči d amkan-iw, imar-nni, meḥsub imeddukal-iw, gar imeddukal-iw ttwaqbaleɣ. Meḥsub imar-nni d ayen i yellan. D ayen i yellan ttwaqbaleɣ, mais umbeɛd rriɣ s lexbar belli meḥsub mačči d ccɣel-iw nekkini. Daɣen, yezmer ad d-iniɣ, yeqneɛ-iyi mliḥ, imar-nni di lweqt-nni, tasuqelt-agi, ayen ixdem ara fell-i, smeḥsiseɣ aṭas i Muḥya. Safi ddiɣ di lǧerra-s, ur bɣiɣ ara ad ssaẓiɣ aḍris-nni s imeslayen ijdiden. Sxedmeɣ bu leqder, bu leqder, sxedmeɣ bu tqejjirt, yiwen akka, meḥsub ssuqleɣ-d awal-agi. Imeslayen nniḍen d imeslayen n kul ass. Meḥsub tessusit wid i t-yeɣran, ufiɣ, imi akken i d-yeffeɣ udlis-nni wis sin, yella yiwen akka ihḍer-d, yenna-k, meḥsub imenna lukan meḥsub ad tɛawed asuqel, ad tɛawed ad tessiẓreg abrid wis sin, bac kan ad tt-iɣer, ufiɣ llan wid akk umi teɛǧeb. Acu kan daɣen, llan aṭas umi yeɛǧib ara lḥal, axaṭer tella temsalt-nni n Uṭṭar, netta akked Leqbayel. Teẓram netta taqsiṭ-nni akked Ṭaher Ǧawed. Hedṛeɣ akk yid-s ɣef temsalt-agi. Hedṛeɣ akk yid-s ɣef temsalt-agi, nniɣ-as acu ttxemmimeɣ, netta yeɛreḍ yessefhem-d acu t-yessawḍen ar wanect-nni. Acu kan, nekkini di temsalt-agi, ad wen-d-iniɣ ṛṛay-iw. Iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ asmi t-id-yenna. Meḥsub, mačči d ayen yettwaqbalen. Nniɣ-as akka s udem-is. Acu kan nekkini, ttgeɣ lxilaf gar lɛebd akked wayen ixeddem, gar umaru akked amaru di tsertit. Axaṭer Ṭaher Uweṭṭar yeɣra taɛrabt, yessexdam taɛrabt, yettaru s taɛrabt, yeddafaɛ ɣef taɛrabt, ur zmireɣ ara ad s-iniɣ ayɣer. Ur zmireɣ ara ad s-iniɣ ayɣer. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ilaq ad teẓrem belli netta akked Ṭaher Ǧawet myussanen. Myussanen mliḥ. Xaṭer Ṭaher Ǧawet, asmi xedmen lǧaḥiḍiya, yella Ṭaher Ǧawet. Yettekka di tdukli-nni. Acu kan, umbeɛd, ur d-myezgen ara. Ur d-myezgen ara, xaṭer aṭas n lɛibad nniḍen i yellan daxel, ur d-myezgen ara, umbeɛd ur ẓriɣ ara d acu yeḍran. Tura, yernu nekkini, meḥsub tasuqilt-agi teḍra-d uqbel ad yili, axaṭer tasuqilt-agi tettwaxdem uqbel 90. Uqbel 90 i yella uḍris-agi yewjed. Acu nniḍen, meḥsub wagi d ajerred amezwaru. Wagi d ajerred amezwaru. Sin akin, ur uɣaleɣ ara ɣur-s, uɣaleɣ ur xdimeɣ ara am akken bniɣ, nniɣ-as ad xedmeɣ tasuqilt i wungal-nni n laẓ, ulamma yeɛni, meḥsub yeɛni yuklal adlis-nni, yuklal ad d-yuɣal, ma aṭas n yidlisen, aṭas n yidlisen, ilaq ad nerr ayen umi nezmer. Xaṭer nniɣ-t-id yiwet tikkelt dagi deg usqerdec, meḥsub ma nettaf, ilaq idlisen akk n ddunit ad d-uɣalen s teqbaylit. Ilaq meḥsub, ilaq ma nebɣa ad nadi ɣef kra, ilaq ad yili ad t-naf s teqbaylit. Am akken ssawḍent tmeslayin nniḍen, sɛant kullec, heddrent-d ɣef kullec, wala nekkni taqbaylit ilaq ad tizmir ad tehder ɣef tektiwin akken ma llant, ɣef yeḥricen akken ma llan, ama d tussna, ama d tasekla, ama d ayen nniḍen. Muḥemmed Dib. Muḥemmed Dib d wis sin. Muḥemmed Dib-agi, aṭas Izzayriyen i t-yessnen, xerṣum s la trilogie-ines, La Grande Maison, L'Incendie, Métiers à tisser. Mbeɛd netta ikemmel amecwar-is. Ulamma yuɣal ar talɣa nniḍen, yuɣal ar talɣa nniḍen, ibeddel tira, meɛna tiktiwin n daxel ur beddlent ara. Netta ixeddem aṭas ɣef tmeslayt. Ixeddem aṭas ɣef tmeslayt, yuɣal tameslayt-is fessuset, ur yettḥawal ara, ur yessiɣzif ara tifyar, ixeddem anadi di tmeslayt. Netta yeǧhed mliḥ di tmeslayt tafransist. Mačči nekk i t-id-yennan, wid yesneqden tira-ines i t-id-yennan. Yernu mačči d Izzayriyen, si Fransa, d Ifransisen i d-yennan awal-agi fell-as, d imeqqranen. Yernu yura aṭas. Dɣa akka ula d nekkini mennaɣ-d ad d-suqleɣ ula d netta, lemmer ufiɣ, ad d-suqleɣ ayen nniḍen. Yuɣal, tagi amek i teḍra, taqsiṭ-is, tamezgunt-agi. Lliɣ deg yiwet n tdukla di Larebɛa n At Yiraten. Tdukla-agi txeddem amezgun. Txeddem amezgun. Yuɣal ssuqleɣ-tt-id i wakken ad tt-turar terbaɛt-nni. Atan meḥsub amek i d-tebda temsalt. Ssuqleɣ-tt-id i wakken ad tt-leɛben. Yuɣal mi kfiɣ tasuqelt-nni, mbeɛd iban-d belli ur teshil ara. Ur teshil ara bac akken ad tt-sbedden, bac akken ad tt-uraren. Yuɣal mbeɛd nekk ruḥeɣ-d ar dagi. Ruḥeɣ-d ar dagi, ar Québec. Mlaleɣ-d Ɛacab Remḍan, yusa-d Ɛacab Remḍan. Wwiɣ-as aḍris-nni, iqbel-it, yessufeɣ-it-id. Hnu amek taqsiṭ-agi n Afus tiɣratin imtcelliqin. Ayen ddreɣ di Ṛemmana mačči kif kif, axaṭer si Ṛemmana ar dagi tbeddel tmuɣli-w ɣef tutlayt. Ulamma tura nekkini imeslayen ijdiden ufiɣ belli ilaq ad ten-nessexdem. Beɛda imeslayen anda yella unamek-nni ur yesɛi ara ameslay aqdim di teqbaylit. Yeɛni wufqeɣ wid i d-yeqqaren belli ur d-nettawi ara ajdid alamma nufa belli ulac di teqbaylit awal yellan ilaqen i tekti-nni neɣ di tentaliyin nniḍen n tmaziɣt. Nezmer ad nruḥ ad nnadi anda nniḍen, wagi wufqeɣ-ten. Ma d agla d imeslayen ulac maḍi, ilaq ad ten-nessexdem. Ilaq ad nessexdem, ur nesɛi ara lxetyar. Xas ẓẓay wawal-nni, mačči d awal-nni ara nekkes i wakken ad nessifses fell-aneɣ, d nekkni i ilaqen ad nelmed imeslayen. Xaṭer tikwal tzemreḍ ad tafeḍ yiwen n wawal iffeɣ-d 20 sna aya ar deffir, neɣ 30 sna, yiwen ad k-yini ur t-iqebbel ara, xaṭer netta ur t-id-imlal ara. Wagi ṭṭlima mačči ɣef umeslay-nni tella, neɣ ɣef win i t-id-issufɣen, tella ɣef win ur t-neɣri ara, neɣ ur nnuda ara ad t-yissin. Ilaq ad nɣer idlisen yellan, ilaq ad d-nelli imawalen yellan, ilaq ad nessexdem tameslayt i wakken ad d-nemlal imeslayen-nni, i wakken ad nelmed imeslayen-nni. Imeslayen ilḥan di ṛadyu, ilḥan di tilivizyu, ilḥan deg uɣerbaz, i ssexdmen lɣaci, umbeɛd kecmen, llan d iẓayen, umbeɛd kecmen. Ula d Aytmagit iqqar-it-id deg wawal-is, Aytmagit niqal yessexdem awal n lḥubb, yuɣal yessekcem-d awal n tayri, yessedda-t-id ula di taɣect. Yenna-yas, beddlen-ak isem, semman-ak tayri, nekkini yeɛǧeb-iyi yisem-ik. Wagi meḥsub d amedya ɣef wayen, ɣef wid i d-yewwin imeslayen ijdiden. Tura tayri-nni yuɣal ssexdamen-t akk medden. Yella d ajdid, tura ssexdamen-t akk medden. Llan wiyaḍ, nessexdam aɣerbaz, axaṭer awal-nni uɣerbaz yettader-d amkan anda ttruḥun dderya akk medden, ttruḥun ar dinna. Yernu deg mi tekcem tutlayt n tmaziɣt ar uɣerbaz, meḥsub aṭas n lumuṛ i yuɣalen sehlit. D acu iweɛren ar winnat, ar Muḥemmed Dib? C'est le style. Axaṭer Muḥemmed Dib, ad wen-d-fkeɣ amedya. Amedya, ma ad d-yini Muḥemmed Dib, amek ara d-tiniḍ di lemtel, ad d-yini, pourquoi que je reprendrai pas toutes les choses que j'ai déjà racontées. Twalam la structure-agi, la négation-agi, tibawt-agi, ikkes ne-nni. Xaṭer netta yebɣa un registre de langue. Yebɣa ad yexdem un registre de langue. Amek ara d-nessuqel le registre n teqbaylit? Xaṭer iwudam-nni yellan daxel n tmezgunt, kul yiwen ihedder-d ɛla ḥsab, xaṭer ɛla ḥsab wayen yessen, ɛla ḥsab liḥala-s, atan wacu iweɛren. Yessexdam aussi des expressions argotiques. Amek ara t-id-nerr? Xaṭer netta yenna-awen-d d aḥeddad n tefransist. Yessexdem tafransist, yexdem aṭas, yeɛreḍ aṭas i wakken tameslayt-nni, i wakken ad tt-iceṭṭeb. Ad d-yeǧǧ kan ayen ilaqen. Ur yesṭuqqut ara, ur yesseɣzef ara tifyar. Taggara n tira-s akka i yella Muḥemmed. Annect-nni yewɛer, axaṭer nekkni ur nessexdem ara taqbaylit i wakken ass-agi ad nili nesɛa akk les registres-agi akk yellan, nesɛa akk les styles-agi yellan, ur nessaweḍ ad nessexdem. Ma ṭṭuqten imyura, ma ṭṭuqten, ma yella amyaru yura aṭas deg yedlisen, di lemtel Racid Ɛellic, gar ungal amezwaru akked Faffa, yella lxilaf. Yella lxilaf. Xaṭer Faffa d adlis wis sin. Ɣriɣ Zénia. Zanya gar idlisen imezwura akked idlisen ineggura, yella lxilaf. Twaliḍ dinna belli amyaru yuẓa ar zdat. Tma yuɣal yezmer-as i tmeslayt-nni, yuɣal tira-ines tbeddel, tuẓa ar zdat. Tura, tamawalt, ayen yellan, nekkini mmeslayeɣ akked Remḍan Ɛeccan ɣef yimeslayen sxedmeɣ dagini, ulamma yeɛni iban-iyi-d, tikwal yettban-iyi-d wehmeɣ tikwal acimi i d-yesteqsay, axaṭer nekk llan imeslayen ɣileɣ meḥsub ttwassnen irkelli, ad ten-yissin, neɣ ad iwali belli ssnen-ten akk medden. Ma deg uskasi ahat ad awen-d-ɣreɣ kra deg-sen, bac axaṭer bɣiɣ ad ken-id-cewreɣ, bac kan ad xedmeɣ, ad jerrbeɣ ad waliɣ amek ma tessnem-ten neɣ ala, ma ad iyi-d-tinim ula d kenwi ma sehlit neɣ ala, xaṭer leɛmer ur tettunefk ara teswiɛt i wakken ad ẓreɣ. Ar ass-agi ulac wi d-yerran s lexbar. Ala Ɛumer Leɛmara i d-yerran s lexbar. I d-yerran s lexbar, yeɣra-t, yerra-yi-d s lexbar. Ama d leḥbab, ama ulac wi d-yennan yelha, ulac wi d-yennan diri. Ar ass-agi. Yuɣal taceqquft-nni han tuɣal d adlis. Donc, nniɣ-as tettwaxdem i wakken ad tbedd. D acu-t umezgun-agi? Amezgun-agi nekk meḥsub yeɛǧeb-iyi s sin wudmawen. Axaṭer d amezgun atrar. D amezgun atrar, mačči d amezgun classique. Amezgun atrar, mačči netta i d amezwaru, mačči netta i d amezwaru. Ula d Bertolt Brecht ixdem-it. Nekkini, asmi lliɣ di tesdawit, nesbedd yiwet tceqquft, nxemmem yiwet terbaɛt, isem-is Tizizwa. Nesbedd, nurar yiwet tceqquft n Muḥya, aneggaru ad yerr tawwurt. Di tceqquft-nni, ad ɛeddin di ccṛeɛ, kra n werbaɛ akken ad ɛeddin di ccṛeɛ. Mi ara ɛeddin di ccṛeɛ, mi ara d-ḥekkun, ad d-ḥekkun acu yeḍran, ad uraren ayen akken i d-ḥekkun. Dagi, winat Muḥemmed Dib kif kif. D acu yeḍran dagi? Llan imeddukal, imeddukal ixedmen lgerra. Mlalen-d mi tefra lgerra. Llan sin wakuden. Akud n lgerra, akud mbeɛd lgerra. Mlalen-d akud mbeɛd lgerra, mbeɛd ma d-ḥekkun ɣef wayen akken ɛacen di lgerra-nni, tturaren-t-id. C'est du théâtre dans le théâtre. D amezgun deg umezgun. Dagi, ḥekkun-d ayen yeḍran di lgerra, ḥekkun-d ayen deg wagi d-ggran. Yernu Muḥemmed Dib, wigad-agi akk yellan di lgerra-nni sɛan, meḥsub ad d-yerr lɛessas. Atan, netta ɛla ḥsab umaru, netta ar ɣur-s nniɣ-ak d udem n Lezzayer. S leɛqel mbeɛd ad awen-d-ɣreɣ taneggarut, ar ɣur-s, d tismi-s d udem n taneggarut. Tagi teɣli-d, tesɛa, yella wayen i tt-icudden akked wungal-nni n laẓ. Axaṭer netta yenna-k belli mi yuɣ lḥal yettaru laẓ-nni, yewweḍ-d yiwet teswiɛt, yeḥbes, am akken tusa-yas-d tekti-agi, yeḥbes tira-nni n laẓ, iruḥ yura tagi. Akka i d-yeḥka. Yettsemma di snat, heddrent-d ɣef liḥala n tmurt, snat tmuɣliwin mxalafent, ur ɛdilent ara. Mi akka, ula d Weṭṭar s yiman-is, yenna-k ahat ur sɛiɣ ara lḥeqq di tmuɣli-agi, netta s timmad-is. Taẓrigt, lxedma taneggarut, mačči d lxedma-inu, dagi mačči d, d aɛawen i ɛawneɣ ameddakel-iw, Zid At Saɛid, yura Imɣan n tensawt, ṭṭaqa deg-wen ahat ẓran-t. Semmi tikkelt tamezwarut i d-nufa adlis yecban wagini. S tugniwin, yernu lkaɣeḍ yelhan, s snat tutlayin, s tefransist akked tmaziɣt. Iceggeɛ-iyi-d aḍris-nni n teqbaylit, muqleɣ-t, yesɛa aṭas n ccɣel i yesɛa. Ɛawdeɣ-as tamuɣli i uḍris-nni n teqbaylit. Xedmeɣ-as, ḍleb-iyi-d xedmeɣ-as tazwart, xedmeɣ-as yiwen usebter n tezwart s teqbaylit. Rniɣ-as asebter n tezwart daɣen s tefransist. Teẓram akken yella udlis-agi. Xemmeɣ, yernu xdimeɣ ara yiwen uḍris, win akken s teqbaylit, yemxalaf ɣef winna trumit. Axaṭer akka i d-yusa, meḥsub uriɣ-t am akken i d-yusa di teswiɛt-nni n wugriɣ, ayen akken uɣur xemmeɣ, uriɣ-t kan akkenni. Tura uguren, akka magi, uguren i yellan, nehḍer fell-asen yakan deg uskasi, ihwilin, isekkilen iɛeddan. Netta di lemtel iqqar-d imɣi anda yettili. Ma ad nader timura, tikwal ur neẓri ara amek, yewɛer bnadem amek ad s-t-isemmi, xaṭer ur nesɛi ara idlisen ad d-ifken akk timura amek ara s-tent-nsemmi s teqbaylit neɣ s tmaziɣt. Wagi, akked tikwal aṭṭanen, axaṭer tikwal netta yeqqar-d meḥsub amek ssexdamen, anda nessexdam imɣan-agi i kra n waṭṭanen, neɣ tikwal isḥur, neɣ tikwal d winat i wučči. I wučči. Atni d meḥsub wawalen i tura ayen yellan akk di teqbaylit nessexdam-it, yella. Umeɛna ma truḥeḍ ad d-thedreḍ s wudem ussnan ɣef yimɣan, d tamsalt nniḍen. Netta d annect-agi i t-yessawḍen, yura-d s tmaziɣt, s tefransist, u isedda-d isem n tussna, bac akkenni win yebɣan ad inadi fell-as, neɣ ad yernu fell-as lexbar, ad inadi, yeɛǧeb aṭas, xaṭer iruḥ inuda ɣef imusnawen. Imusnawen akken i s-qerdceɣ yid-s aṭas, imi akken i t-id-yettheggi bac akken ad t-yessiẓreg, nekkini lliɣ zgiɣ heddreɣ akk yid-s, axaṭer ttarraɣ-as lexbar ɣef wayen xedmeɣ deg uḍris-nni n teqbaylit i yi-d-yefka. Aṭas n lweqt meḥsub i nesɛedda deg-s. Ula d akka mazal, meḥsub yella lexṣaṣ. Yella lexṣaṣ, acu akka, netta, i tikkelt tamezwarut, tura i s-d-nniɣ i Muḥend Ɛli, nniɣ-as meḥsub d tikkelt tamezwarut, ama s tefransist, ama s taɛrabt, ama s tmaziɣt, i yella udlis yecban wagi-nni. Atni d wanda greɣ afus, meḥsub tlata iceqfan wanda greɣ afus. La, sɛiɣ d wanda bdiɣ tira i yiman-iw, axaṭer tisuqilin-agi ur ttuqaleɣ ara ɣur-sent, ur cfiɣ ara ɣur-sent, axaṭer aṭas iɛewwiqen i yellan. Ayen yeɛnan tinna taceqquft-agi, sɛiɣ zzher mi nnuda, axaṭer yella lǧiha n uzref, axaṭer ilaq ad tnadiḍ ɣef umaru, netta Ḥlima, axaṭer Muḥemmed Dib yuɣ-it lḥal, iḍel leɛfu Rebbi. Sɛiɣ zzher, Ɛica Ben Remḍan yuɣ-it lḥal di Fransa. Mi nnuda, axaṭer nekkini ɣileɣ abrid amezwaru, ruḥeɣ ɣef les éditions du Seuil, umbeɛd nnan-iyi-d belli tameṭṭut-is, meḥsub les droits d'auteur-nni uɣalen-d akk ɣef tmeṭṭut-is. Ɛica Ben Remḍan, imar-nni xedmen-as tadukli n Muḥemmed Dib di Fransa, nnejmaɛen. Dɣa mi s-yessawel i tmeṭṭut-is, truḥ-d ar unejmaɛ-nni, dɣa yemlal-itt dinna, mbeɛd tenna-yas, meḥsub teqbel. Teqbel. Wamag lukan mačči akka, tili ur d-yetteffeɣ ara wedlis-agi-nni. Ɣef tasuqilt-agi tewɛer axaṭer llant snat teẓrigin. Taẓrigt n uḍris aneṣli. Ilaq daɣen tiẓrigin n uḍris-nni di tutlayt-nni tis snat. Yella umaru, yella win akken ara yessuqlen. Win akken ara yessuqlen. Ilaq rebɛa-agi, ilaq ad msefhamen. Meḥsub nehḍer-d ussan-agi iɛeddan dagi, deg umkan-agi, llan wid i d-yennan ilaq d at ṣṣenɛa kan, d at lḥirfa, wid yellan d isuqilen n tidet, yeɣran tasuqilt, ara ixedmen tamsalt-agi. Ula akken ur yeshil ara, axaṭer ur yezmir ara lɛebd ad yessuqel kan akka, ma yella ur yettkil ara belli ad d-teffeɣ tsuqilt-ines, ilaq ad yettwaxelleṣ. Axaṭer bac ad tsuqleḍ adlis, ilaq d agguren. Axaṭer ilaq ad tɛawdeḍ tira s tutlayt-nni nniḍen. D ɛawed tira. Tura, Ma yella d amyaru ara t-id-iṭṭfen, ilaq tiẓrigin-nni timezwura i d-isuffɣen, ilaq ad qeblent, ilaq daɣen tiẓrigin-nni tettuqet daɣen, ilaq ad qeblent. Mačči d tamsalt isehlen. Nekkni, ma twaliḍ liḥala n teẓrigin akka tura, nekk bu yecban, ahat ixer-iyi tura ad ruḥeɣ ad aruɣ adlis s ufus-iw, wala ad uɣaleɣ ar tsuqilt. Ḥaca ma, meḥsub, ḥaca ma tettunefk-d akka teswiɛt, balak ilaq ad yili, ad naf adlis yuklalen meḥsub ad tt-iẓreg, yernu ilaq ad yili umyaru-nni mazal-it yedder, yernu yeqreb, yeshel bnadem ad t-id-yaf, yernu daɣen tiẓrigin daɣen ilaq ara ad beɛdent. Tikwal tzemreḍ ad d-tawiḍ adlis, balak ad t-id-tawiḍ si Turuft, si l'Europe, neɣ ad tessuqleḍ dagi, neɣ ad tessuqleḍ di Lezzayer, ṣafi tettaẓay tikli. Ata wacu zemreɣ ad d-iniɣ akka tura, ayen nniḍen ad d-iddu deg uskasi ɣef tuttriwin. ladɣa deg tusnakt. Acu twalaḍ, yukan tuɣal Leqbayel, aṭas i taggara-yagi, aseggasen-agi ineggura, aṭas i d-yettuqulen akkagi tasekla taberranit ɣer teqbaylit. Yella wungal nxuṣ aṭas, aṭas, acu i tḥuss teqbaylit tura, jbir Rebbi, tasuqilt n yidlisen iɣerbazen. Ama d tusnakt, ama d tfizikt, ama, u yecba-yaɣ mačči d ayen i yuɛren aṭas, aṭas. A wi yufan tura ad nessiweḍ ad nuɣal ad d-nessuqul yakk iswiren n primaire alamma d tasnawit, yakk les manuels scolaires.